Tamo vote le bwsa. Pairwdi, pairwdi. Jindabad. Jindabad, jindabad. BJP o vote rwdi. BJP o phaikha. BJP. Bai, abo chini Bubagrani candidate. Kumui khe maisugo. Malai khanai. Bharat Mata ki. Nwng to sai maliya je nuknai rok khe saka. Omo bebak kwcham. Omo mami. Kaka, asirwad khaidi kisa. Nono ani okra chakrani asirwad nango. Borok bebak kwcham, ang simi kwcham. Amo saita jora kha. Bongsor harok se, bongsor harok. Iko oro, oro. Iko na, ko pore chino but but. Omo ADC o bar sinni takla. Naja, naja. Yang khe thung pari. Samung khailaiya. Hari hamya bihiro. Yang no. Abono vote rwnai? BJP. BJP no. Nwng BJP no twmani bagwi rwna nangkha? Ha? Nwng BJP no tamoni bagwi vote ma rwna nangkha? Hamkrai ni bagwi. Tiprasa hamkrai ni bagwi. Bye. Bai, thangma phal phaliya mudu diya lam thangmani. Sini. Buini rangni wadu aphuru khe sijan si waya man ulo ko kutungo na phulang cha. Bai, bini vote basa udo, thangma. O mari o, pass khaikhe. Mama. Taka bung saima. Moji, moji, moji deba. Tapagi. Patamura. Ma, kaham khe, kaham kwrwng khe mani ayu twi lok twi ayu lok twi. Abo ma khe bo dot kha tung tung. Kaham kwrwng khe. Okra sakra asirwad khe khawa kwlaiya. Bung kwchang salai do. Nogo olo phano mai phung cha phidi. Ar jaga ni khaijra ta nogo. O, chair ang chiri. Agi? Tai nini bata o man, ora ma. Mangkha, bata. Aka agi no, bai sil. Ano ba sil. Kisa si batlang thang kene. Taklai wansuk vote ma rwlainai. Din bwswk bwswk pai tong bai kha. Subrong ni kha, sub. Bharat Mata ki Jai! Bharat Mata ki Jai! BJP Zindabad! BJP! Rigo podo sino vote rwi Moji Debbarma no kwbang vote bai pairwdi, pairwdi, pairwdi. 12 tarikh ni chongmari o podo sino vote rwi Moji Debbarma no kwbang vote bai. Kisa asirbad lang thangkhe. Taklai wansugwi vote ma rwlainai. Ma rwlainai ta. Bini bwswk kus pai tong bai kha. Subrong ni ta. Candidate, candidate. Candidate, naya. Podomura. Podomura. Podomura ni, Podomura ni. Podomura. Omo hai khe nogo nogo thangwi asirbad nana thangmani. Tipra Motha rok bui ano tam phai nana. Bo to bachai pass ni bo. Borok ni samung no se. Ane borok sini tongkhe. Khlai tong second mane. Yang, yang, yang. Hai rok khaini ano. Suklai man tongmani bagwi omo hai hatana. Sura sata bo. Bai rok sa ma. Bai rok sa. Ang bwsa masa se. Ei, sir candidate no naidi. Nogo nogo poddo bubar bar khe. Nogo nogo poddo bubar bar khe. Sir candidate. Bharat Mata ki jai! BJP jindabad! BJP jindabad! Chongmari o podo sino vote wi kwbang vote bai pairwdi. Pairwdi, pairwdi. Bwskangni 12 tarikni chongmari o podo sino vote wi Moji Debbarmano kwbang vote bai pairwdi. Pairwdi, pairwdi. BJP jindabad. Jindabad, jindabad. BJP jindabad. Jindabad, jindabad. Bharat Mata ki jai! Bharat Mata ki jai! BJP jindabad! BJP jindabad! Ekin bumasa. Ekin buma mama. Ashirbad khaidi do. Aw, hambai. Iko mami, ome ADC o barsinai da taklai khe. Ida naithotok khe. Mahai khe. Pa belkung wngna. Agile chwng chwrai phuru misi masa tala. Slogan de. Ta slogan de. Ikai. Ama tini rekini buba ama. Iko mama, omono ADC o taklai barsinai. Khumulwngo. Thik tongo. Moji Debbarmano kwbang vote bai pairw de. Pairw de, pairw de. Chongmari o Podosino vote bai Moji Debbarmano kwbang vote bai pairw de. Pairw de, pairw de. Paikhe, paikhe. BJP jindabad. Jindabad, jindabad. BJP jindabad. Bharat Mata ki jai. 12 tarikni chongmari o Podosino vote bai kwbang vote bai pairw de. Pairw de. BJP jindabad. Jindabad, jindabad. Joto mili khorang kadi Bande Mataram. Bande Mataram. BJP jindabad. Jindabad, jindabad. Bande Mataram. Bande Mataram. এটা আমি যাই না ভাই, আমি মাঠে আছি। Pairw de, pairw de. Jindabad. Jindabad, jindabad. BJP o vote de. BJP o phaikha. BJP. Bai, abo chini bubagrani candidate. Bai, bai. Moi, ang bo chini basa nwng saijama. Omo tamsa. Omo, mo Khumulwngo barsinai taklai khe. Bini bagwi. Yaba khorbai di. Bharat Mata ki jai. Bharat Mata ki jai. Bharat Mata ki jai. BJP jindabad. BJP jindabad. Nabru bo bar bar kha. Bharat Mata ki jai. Bharat Mata ki jai. BJP. BJP. Sini are bare ya. Oi ya Mohoram Duram pa mani abo. Ode tong ko sini aro tei phaya. Tai om sini phaya leader. Boro ba to mai hamle tongo. Hala hamle tongo. Nana to sagra di, nwng le taklai tamo hwnwi uansuk tong? Sabono vote rwna hwnwi uansuk tong? Vote ba chini agi tongmani a jaga chwng ma rwlaini ta. Agi tamono tongmani nwng? BJP ta. BJP o? Acha. Nwng le wada uansuk mane, tomono BJP o vote rwkha khe kunu mungsa swk rok da mano hwnwi uansuk tong? A uansuk laino ma rwlai ta. Ma rwnai na. Sabono nwng vote rwnai mane, tabuk nongni candidate sabono rwnai? Chini ang candidate mung se maya kublo. Candidate mung maya? O, Moji. Moji Debbarma. Bono ma rwlaini ta. Acha. Hwnkhe nongni nukhungo khorok bwswk tong, mane voter? Voter de, chini nukhungo tongo. Oro char jona, oro soi jona. Soi jona tongo. Soi jona voter. Amo jotono rwbainai na? Jotono rwbainai ta. Thik ase, nana. To nini sinimung khe rigal sadi? Ho, ani mung khe Bislaki Debbarma ta. Bislaki Debbarma na? Do nana sagra di taklai bisi o sabono vote rwna hwnwi uansuk tong? Ang to tabo oro no to sob sorkar ba. Oro rwna to hwnwi tongo. Bo jaga rwnai? BJP o. BJP o. Podo buwara. Agi, porthomo nwng tamo party khai phaimani? Chwng to agi to kwchak rok no khlaio. Kwchak khai tongna. Hwnkhe tabuk mane ADC o BJP rokno waisa hapang khari naisino hwnwi nwng BJP o rwnai omtwi mile na? Aba khe ang uansuk tongthai. Emne nongni candidate ni mung sai de man? Tongwi tongkha tamo kumu. Miju. Oh, Miju. Mohi, Mohi. Moji Debbarma na? Moji. Nwng le wada uansuk mane tobuno BJP ADC hapang khaka hwnkhe khe mungsa swk rok da mano hwnwi khaka. Mano muchung bwsarok mo chakri rok muchung jotono mano muchung tai kho. Mano muchung. Nukhungni poribar kaham khe mano muchung tai kho. Nongni nukhung. Bono surima gwnang. Ang bo mano muchung tai kho. Nongni nukhungo le khorok bwswk voter tong? Chwng di ko je khorok bwrwi. Khorok bwrwi na? Doni mung sar se nana? O, ani khe to Soitolokhi. O kamini mung khe? Ekdom Badu Chandra Para. Do belai hambai do nana. Taki! BJP! Zindabad! BJP! Zindabad! Joto mili khorang khaidi Bande Mataram! Bande Mataram! Joto mili khorang khaidi Bande Mataram! Bande Mataram! BJP zindabad! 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 BJP zindabad! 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 Bwskangni 12 tarikni chongmari o Podosino vote borom gwnang Moji Debbarmano kwbang vote bai pairwdi! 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 Bwskangni 12 tarikni chongmari o Podosino vote borom gwnang Moji Debbarmano kwbang vote bai pairwdi! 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 BJP zindabad! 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 O nana song khwnadi! Zindabad! Zindabad! O bai song khwnadi! O thagu song khwnadi! BJP o vote de! O nana song khwnadi! BJP o vote de! Ei para para salaika! Zindabad! Zindabad! Kami kami salaika. Haba haba salaika. Are nogo nogo salaika. Are basai salaika. Are kaka kaki salaika. Belai khe hambai. Chwng tini Moiddo Goinyamara o je VC o sokpaijak. Hai khe bo chini 17 Pegajola je Jonmonjoy Jongori bisingo omo chini kaisa part. Hai khe bo omono khomoino chwng area no twino chini 17 Pegajola Jonmonjoy Jongor. Hwnkhe chwng je jaga thango, je jaga chwng door to door program khaina thango, a jaga no borok naising laijak joining khainani bagwi. Chini takhuk Joy Kishore, Ram Kishore Debbarma, takhuk ani takhuk okra, bo chini je BJP ni party ni je samung bwtang no hamjagwi chini o je Pradhan Mantri Narendra Modi ni je samung bwtang, hai khe chini Tripura haste ni chini Professor Doctor Manik Saha ji ni je samung bwtang no hamjagwi, tai chini je Sabka Saath Sabka Prayas ni je samung bwtang no naisigwi chini Ram Krishna da kotor bo chini BJP, Bharatiya Janata Party o samil wng phaikha, chwng bono khabai khukbai tai Bharatiya Janata Party ni pokho theke tai ani byaktigoto pokho theke ang bono hambai yapharo. Tai ang obono sanai, chini Bharatiya Janata Party o je samil wng phainai, tini phainai, khwna phainai, tai ek bosorni swkang phainai, chwng abo hai kwcham kwtal hwnlaiyaui chwng ekotro babe samung khailaio. Abono chini adorsho, omo hai khlaino chwng chini da kotorno bono chwng tini joining khaio hinwi chwng bono alada babe chwng nuglak, chwng ek babe no, ekotro babe no chwng samung khailainai hinwi asa rwui ang nongni thani o kok kwcharwi ang ani da kotorno chibai rwui chini ani party o ba chini Bharatiya Janata Party o chwng samil khlaina laikha. Hambai. Khorang khaidi BJP jindabad. Joto mili khorang khaidi bon. Joto mili khorang khaidi BJP jindabad. Thango salaikha. BJP phaikha, BJP phaikha. School college salaikha. BJP phaikha. Chhatro songothon salaikha. BJP phaikha. Bharat Mata ki jai! Bharat Mata ki jai! Nana thago salaikha, Khumulwngo salaikha. BJP phaikha. Agartala salaikha. BJP phaikha. Gandamara salaikha. BJP phaikha. Are chakri khainai salaikha. BJP phaikha. Master babu salaikha. BJP phaikha. Taka taka salaikha. BJP phaikha. Nogo nogo salaikha. BJP phaikha. Bharat Mata ki! BJP! BJP! Hello. Hello. Tei tubudi, tin packet se local na. To door होगा ना? Door to door. Went to door. Ganyamara o chini o Pegajola Jonomonjoi Nagar ni bisingo khobjago. Haiphano omo chwng bai kwcharo kwbangma gap ni bagwi chwng oro communication khaihorwi malaiya wng tongkha ba chwng gana gini khe phai malaiya wng tonglaikha. Haiphano chwng ani oro je manjaknai ani takhuk okra, ani da Robindro, tai oro booth sobhapoti borok bai chwng sob somoi jogajog khlai tonglaio. Omo hai khlainai chwng oro hachal gana chwngno hwiyaui chwng jeta chini ani jeta oko parani bai hachal phano ang obono gana hwnwi mone khainai, samung khlainai, norok ano bipul bude kwbang khlainai, joy khlainai ri rokha khe ang o jagani jeta somosya gulo tabukbo tongkho, mone khaidi, bwsa porinai hoite arombo khainai, lama je kuna kunini lama khaijaya tongkho, current tabukbo kaisa kaisa jagao thangwi nai connection kwrwikho, tai tabukbo bidawa bata kwbangma tongkho, ration card PG khlaijayakho, ba bini tabukbo boyosko batani somosya somadhan rok chini kwbangma joto parao no tongkho, abo hai jaga rokno naitugwi nai ang khainani bagwi ang chaitokjak. Omo chwng kwbangma din romwino o je Moiddo Gonyamarani bisini to, no twi chwng chinta khailaijak. Omo chwng bai tamo khe chwng ek loge khe samung khailaiman hinwi chwng nailaikha khe. Chwng o jagao chini dara bai sob somoi jogajog khlai tongo. Chwng o jagano jeske phano. Bharat Mata ki jai. Chini BJP ni candidate. Chini candidate no o mario khe vote ma rwina pass kwbang vote bai chwng joy khlaina nangnai. Chini candidate mo. Omo, o bubari sinidi, bodona phuru. Ani bwkha hwnkhe buini se kisa juda. Miya kaisa khwnaka Gabordi o, kaisa je chini yaksi bodolni haya khe ba Tipra Mothani jeta program o ano borok bengai salaio. Ang naki ek mas romwi se mairung bagwi nai buino jono seba khaibo. Tar mane ang sudu vote bachana bagwi ek mas romwi bono bono seba khlaio, ang chubanai hinwi niji seng seng goisio hinwi sao. Hwnkhe takhuk tei bukhuk sarang ang obono sanai. Ang tini o sudu ek mas ya, ang 10 theke 12 bosorni swkangno media je somoyo chalo kwrwini somoino ang borokni paseo thango, borokni je suk dukho birmani jagao ang thangwi samung khlai phaio. Aboni bagwi jeta chwrai chuja porimaya je jagao sori hamya khlaijak, je jagao chwng nugwi mano bupha thwini srado khlai maya, tai kwbangma jagao ani je samung kormo suchi, ration card PG hoite arombo khainai, tai kwbangma chwrai khonai rok pori maya jaga rogo, admission fee ri maya jaga rogo ang kwbangma jaga chubai phaijak. Abono ang niji chubao hwnwi ang sanani kokya, abo elakano sanai, norok chini gonodebta rokno sanai, ang sai saichung kaham hwnwi sama bai kokya, norok ano agini simi sinina, norok social media rogo nukna, ang political o phainani kunu muchungmani ya. Phiyaba ano chini Bharatiya Janata Party ano hamjagwi chini o Pegajola Jonomonjoi Nagarni prathi swnamkha BJP ni. Aboni bagwi ang sujuk mankha samung khainani bagwi, ani jeta uansuk tongmani ang abono nokni vote rwi pass khai rw mankha khe ang kwbangma samung khai mano hinwi asa khaio. Hwnkhe ani nijini jeta chukmani, ani nijini kisa income ni bai bai ani nogo chana bo nango, bwsa bo porina nango. Omo hai khlainai jeta kisa income bai ang bwswk borokno chubai mannai. Hwnkhe omo hai khlai uansukha, jehetu ang o 2026 o ADC o je mononit prathi swnamwi rwmani yagulo, ano judino norokni ashirbad bai vote rwi pass khai rohorwi mankha khe, ang puila ang chini kwrwi nukhung borokno jeta priority rwnani bagwi ang bwkhao chongjak. Omo hai khlaino ang jotono sanai, ang kebono rajnitik phaio, rajnitik thango, tini 5 bosorni ontor ontor vote phaio thango, abo chwng ulni kok uansuk lainai. Phiyaba jeta chwng vote rwi rwi rohorlaimani, protinidhi hinwi chongwi rohorlaimani, borok bwswk jordi samung khai, bwswk jordi khaya, bwswk kwrwi nokni borokno borok chubachu khai, bo jaga chini ration card tabukbo PG wngya kho, mairung maganang maya kho, tai je jagao hamya chaya kwlai tongmani borok bwswk jordi khoj khobor na, abo jonotano jobab ma rwnai bwskangni 12 tarigo. Abo hai khe judino uansugwi nai norok, norok bwskango je borokni thani thanai, je borokno chubachunai rokno sohojita khlaikha khe ang nokni thani teibo hamari manai, hamari mankha ang borokno chubachuni logi manai hinwi kha khaui nai. Thaya thaya kok saui nai chwng o jagani theke chini dara thaichungo je kok. Thaguni mung sagra puilano? Ani mung to Khir Debbarma. O kamini mung khe? Omo 1 nong Badu Chandra Para. Acha, chongmari to tai sal 4 se tongsio. Ha? Nwng le sabono vote rwnani hinwi uansugwi tongkha, nini bwkhao sabono mane bwkhao chongwi tongkha? Dirgo din twi. Koinai TUJS ni simi chwng ancholik khai phaikha. Yeah. Ang nije bo vote o bachai prodhan wngkha. O, nwng vote bachakha na? ADC ni kota election o bachai ang nije TUJS ni wngwi aphuru vote o bachakha. Acha. Vote o bachai painai, er pore o je Boloram bai. Bo Boloram amo? O MDC Boloram. Acha, do, do. Abo ani ang tongo. Hingke Horinath je somoi CM wng tongo. Ophuru simi kheno kaglai khe ang ancholik o tai tongliya. Hinwi ancholik joto tongrak chwng teibo nosto wngsin ang. Kuda teibo wngko nai khe hinwi ang ancholik no khailiya yakarwi rikha. Bahai ancholik rok khe tamo mane ancholik khailiya hamale taklai vote rwano. Tai 5 bosor kai a national habwi surrender khai thang. Kwchwng ancholik khai tamo lab tong siba. Acha. Hingke ta thanaio Motha wngkha. Ananto songni kosto bai khe pass khai rohorkha. Thangkha. Animesh kaham pho. Bo to ongkhorwi thangwi ar habwi thangwi po pungliya nila. Acha. Chwng khai ancholik khailaio. Nwng bai ang simi oro bolai tongo, borok khe Anando khai aswk bwchai tongkha. Ang ancholik khai tongwi tang hin tam lab tong sika. Mane borok khe seat kaham aswk tongwi o. Chwng khai bo oro nwng bai ang nok ari chuak nwnglai malai liya. Kok salai malai liya bolaio. Khe chini tamo la ortho tong. Yeah. Hingke chwng national no tongwi ma hamsi bo. Borok sinai hinwi bongno rohorman se. Samung tang thung hinwi. Borok taisa thango. Hingke chwng khaiba bujakna simi da bari ba. Hingke tabuk nwng sabono rwna hinwi uansuk tongkha? Ang to BJP no rwnai direct, sayang direct. BJP no rwswnai na? Hingke Tipra Mothani bwkhak twi le sai tongo, mane tomono BJP ADC o hapang khaka hingka khe Tiprasa rok komor swnai hai khe bai ADC ha kwma swnai omo hai rok sai tongkha. Nwng le tam uansuk amo? Ha komornai hingka khe, nwng je ADC o je bachanai rok tangwi nwng tabuk Mothani wngwi bachanai rok tangwi thangsa. Bo chwng tai siliya ha komornai siya, wngko bo siya. Borok se ha komornai siwi tongkhe bo tangwi thangba. O je sinai nungnai rok. Sinai nungnai rok. Hwnkhe chwng thana tamo tong ba? Acha. Thik ase. Kom sung bole thago.